hir, chwilio am gyfleoedd i ddatblygu, fel arweinydd, a gobeithio hefyd yn gallu cefnogi eraill i ddatblygu trwy'r gwaith byddai'n wneud yn yr Academi. Yn sicr cwrdd ar cymdeithion eraill, mae'r gallu i gydweithio a siarad gyda phobl chi ddim wedi cwrdd o'r blaen am bethau proffesiynol wedi bod yn arbennig, ac wedyn ar ben hynny, yn allweddol mae'r hyfforddiant i fi wedi derbyn yn bersonol trwy'r Academi, hyfforddiant proffesiynol wedi bod yn wych, y safon gorau fi wedi derbyn fel pennaeth os ydw i'n onest. Bydden ni'n annog unrhyw un i wneud cais ac i manteisio ar y cyfle i ddysgu mwy, i enyn hyder ac i gydweithio gyda phobl arbennig yn y proffesiwn ar draws Gymru.